Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi a haña un yu ku e kasá di mi ruman, i seis aña despues pa vengansa mi ruman a manda mi yu pa un otro mundu. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Ora mi tabata tin dieshete aña, mi a haña un yu ku e kasá di mi ruman muhé. E sekreto a keda wardá pa mas ku seis aña te ora ku mi ruman a deskubrié. El a venga di e traishon di e pió manera, dor di a manda mi yu pa un otro mundu ora mi yu tabata tin apénas seis aña. Tur kos a kuminsá na aña 2011. Den e tempu ei mi tabata tin dieseis aña. Mi ta esun di mas yòn di kuater ruman muhé. Pa e tempu ei mi rumannan tur tres tabata bibá i kasá kaba, i ami tabata esun úniko ku tabata biba ainda ku mi mayornan den un pueblo chikitu. Mi tabata gusta bishitá mi ruman muhé mayor, ya ku e tabata biba den un siudat ku ta keda tres ora leu for di e pueblo kaminda nos mayornan ta biba. Den e siudat ei tin sentro komersial, sine i hopi kos pa hasi. Asina ta ku mi tabata gusta bai fin di simannan serka dje. E tabata bin buska mi djabièrnè atardi i trese mi bèk djadumingu atardi. Òf den e fakansi largu mi tabata keda na su kas mas largu, pa un siman tin bia te asta dos siman. Bueno, ami nunka tabata tin niun tipo di problema ku mi ruman mayó su kasá. Ni mirada straño, ni malisia, nada. Pero mi ta kere ku ora mi tabata tin dieseis aña, el a kuminsá wak mi ku otro wowo i a kuminsá traha riba mi, manipulando mi. Mi no ke hustifiká mi mes, pasobra ounke mi tabata tin dieseis aña, mi tabata basta konsiente kaba. Pero, mi ke bisa ku e kasá di mi ruman tabata un hòmber di 38 aña den e tempu ei i ami apénas tabata tin dieseis. E tabata un hòmber ku eksperensia di bida kaba, ku tabata sa tur kos. El a kuminsá duna mi regalonan karu. Despues e tabata duna mi sèn den skondí. E tabata bisa mi, No bisa bo ruman ni bo mayornan. Kumpra loke bo ke ku e sèn. Despues el a kuminsá ku kòmbersashonnan ku tabata subí di tono. I finalmente, loke a hasi ku tur kos a kuminsá entre ami kuné tabata ku nos tabata pasa hopi tempu nos so, ya ku el a kuminsá ofresé pa bin buska mi na mi pueblo pa bai suidat ku mi pa pasa tempu ku nan. Promé mi tabata bai kisas un bia pa luna i despues den mi vakashonnan, pero ya ora e a kuminsá ofresé pa bin buska mi, Tur fin di siman e tabata bisa mi ruman, No preokupá, ami ta bai. Abo keda kas numa, sosegá bo kurpa. Pero al final, ta seis ora, tres di bai, tres di bini. I apesar di esei, e tabata bin buska mi kasi tur fin di siman tòg. Bueno, durante e tres oranan di biahe ei, el a sa kon pa manipulá mi te ku ora mi a kai p'e i ku al final mi a terminá di tin mi promé biaha kuné den outo. Despues e kos a sigui pasa mas biaha. En fin, e kos a sigui pasa te ku nos tabata tin nos enkuentronan pa mas ku un aña i mei te ora ku mi a keda na estado ku dieshete aña. Ora el a haña sa ku mi ta na estado, el a hasi mi hura ku mi no ta bai bisa nada ku e yu ta di dje, pasobra e no tabata ke mete su mes den problema, ya ku mi tabata ta menor di edat, ku dieseis, dieshete aña, e tempu ei. I banda di esei, e tabata bisa mi pa pensa riba mi subrinonan, riba e gran eskandalo ku lo bai surgi i ku na final niun hende lo no sali ganadó, ku e tabata stima mi, pero ku e momentu ei e no por a laga mi ruman pasobra su yunan tabata chikitu i ku mi mester a dun'é tempu. Ya bosnan sa kaba tur e mentiranan i manipulashonnan ku un hòmber infiel ta bisa hende muhé, kual mi a kere pasobra mi tabata promé bia den tur e kos ei i mi tabata enamorá di dje. Bueno, a keda asina, mi a bisa semper ku mi yu tabata ta di un kompañero di skol i ku el a kore pa su responsabilidatnan ora mi a bis'ele ku mi ta na estado. Mi a bisa mi mayornan ku e kompañero di skol aki, dus e supuesto tata di mi yu, a muda bai biba den un otro pueblo. Mi mayornan a kere mi. Mi mester a tuma e ròl di mama soltero i gaña no solamente mi mayornan sino tambe mi yu. Pasobra ora e por a papia i pun i e tabata puntra mi ken tabata su tata, mi tabata tin ku gaña pasobra esaki tabata un sekreto ku niun hende no por a sa ku su tata ta e mesun tata di su primunan, e kasá di mi ruman. Henter mi embaraso e hòmber tabata duna mi sèn. E tabata bisa mi ku si kualke kos falta mi, mi mester bis'é. Asta skondé for di mi ruman e tabata kumpra paña pa nos yu. Mi tabata bisa mi mayornan semper ku tabata amigunan ku tabata duna mi e regalonan ei i tabata un bòshi di mentira pa por tapa nos sekreto. Ok, mi yu a nase na 2013 i e sekreto aki a keda wardá te 2019, ku ta ora mi ruman a haña sa di tur kos, pasobra e tabata kuminsá mira aktitutnan straño den su kasá pa ku mi yu, ya ku e su kasá no tabata por a disimulá e amor ku e tabata sinti pa su yu. Banda di esei, mi ruman tabata mira ku mi yu tabata parse su yu mayor hopi, dus ku mi yu tabata parse su kasá, dus mi yu su tata. A keda asina i di mes mi tabata bon ku nan, mi tabata laga mi yu keda serka mi ruman pa e ta ku su primunan i komo mi tabata traha den wikènt tambe mi tabata probechá di laga e yu keda wikènt serka mi ruman ku su kasá. Mi tabata na pueblo ainda, pero komo e kustumber a keda ku nan ta buska mi djabièrnè keseinan pa wikènt, e ora a bira ku djabièrnè si mi ta tin ku traha wikènt, en bes di nan buska ami djabièrnè pa bai keda, si mi tin ku traha wikènt, nan tabata buska e yu e ora ei pa bai kuné i ami ta keda pueblo pa mi por traha wikènt. Dus asina e suseso ta ku mi yu tabata keda wikènt serka nan. E hòmber tabata asta manda sèn pa de bes en kuando mi paga un nèni pa wak e yu den siman tambe. Ya asina mi mayornan por a deskansá. Mi ruman tabata yuda mi hopi ku e yu, sin sa ku tabata yu di su kasá. Ami mi tabata un mama mashá protektor pa ku mi yu. Sin sa ku mi ruman mayor lo tabata bai kita mi yu for di mi pa semper. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invita bo pa kòrda like, share i subscribe. Danki! Den un di e biahanan ku mi a laga mi yu na kas di mi ruman, mi ruman a probechá i mi no sa si el a kue un muestra di kabei òf kon el a hasi, pero el a saka un muestra di ADN di su kasá i di mi yu i el a mira ku sí, 100% kompatibel. Osea ku mi yu ta yu di su kasá. E no a bisa nada pasobra el a plania su vengansa hopi bon. Despues di algun luna, mi ruman a bisa mi ku e ta bai sali ku e muchanan, ku e ta bai un resort ku e muchanan kaminda tin pool pa mucha chikitu i pool pa adulto. Mi ruman a komentá mi ku e ke hiba su yunan pero ku e ke bai ku mi yu tambe. Ami a bis'ele, Klaro ku sí, bo tin mag di bai ku mi yu, pasobra mi tabata tin konfiansa den dje ta mi ruman. Asina ta ku el a bai ku su yunan i ku mi yu tambe. E mesun atardi ei, nan a yama mi i duna mi e notisia ku mi yu a bai pa un otro mundu pasobra e tabata hogá den un pul, ku tabata aksidental i un deskuido, ku e tabata bai na e pulnan mas hundu di adulto. I niun hende no a tende nada, niun hende no a yega na tempu i mi yu a bai for di e mundu aki. Pero den mi kurason, mi sa ku ta mi ruman a plania tur tur kos. Mi ruman ta kana te asta dia di awe liber, felis ku su yunan. Tampoko e no a laga su kasá. I boso lo puntra kon ami tabata sa di e prueba di ADN o kon mi a hasi haña sa. E dia di entiero el a yega, el a duna mi e prueba di ADN i el a bisa mi, Bo ta un sinbèrgwensa. Mi no ke mira bo mas den mi kas ni serka di mi yunan. I loke el a bisa mi despues, pa ami ta e konfirmashon di loke ya mi tabata sinti den mi kurason kaba, ku ta e ta e kulpabel ku awe mi yu no ta ku mi mas. Despues di loke el a bisa mi ora el a duna mi e prueba di ADN, ultimo kos ku el a bisa ta, I bon ku bo bastardo a bai pa un otro mundu. Den e momentu ei mi ta hura boso ku mi tabata ke reakshoná manera un leon, pero mi a keda ketu. I einan mi a analisá tur kos i mi a bisa, Sí, tabata su vengansa. E a hasié. Pa mi salú mental i pa mi no kometé un lokura, e siguiente aña mi a muda bai biba Merka den pleno pandemia. Pasobra mi tabata sa ku si mi keda aya na mi pueblo, mi no sa kiko lo mi tabata kapas di hasi. I aki na Merka, Dios a pone un bon hòmber den mi kaminda. Ya mi a forma mi famia, mi tin dos yu muhé kuné. Pero nunka mi ta bai superá e pèrdida di mi promé yu. I mi sa ku loke mi a hasi no tabata bon, pero mi tabata un mucha muhé inmaduro ku a paga karu e piká di haña un yu ku e hòmber ei. Pero mi ruman, maske ku e no a haña hustisia aki na tera, mi sa ku e hustisia divino e no ta bai skapa di dje. Si bo gusta drama real na Papiamentu abona awor y bira parti di nos comunidad. Manda bo historia anonimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta huzga nos ta nara so. Confesion anonimo e link ta den bio. Mi ta duna bo e voz, mun ta duna bo oido.